Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Nilip keparlo Sanglanghatu Merabhiti kilometer 5 atovar mesen pen nangklempi nangji pusi rong arat atum pen choningripon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola mate Sanglanghatu Merabhiti an CPD MDK road atovar keklem apot Nilip arat atum ning cheparongpi. Lapen MLA Doctor Numal Momin aphan lapen MAC Pavitra Rongpi aphan seta akero pipon. Lapen labangso akam keklem abangphu lake Mister Manoj Parik, rong arat atum pen ke choningripon ke kilometer 4 keklemtang ajo ason kalidet nangji pusi rong arat atum pen MLA, MAC atum contractor Manoj Parik aphan nangpupidun nangji pusi choningripon. Lapen labangso akam sai-oi keklempon alamthe aputhak amuhuri pen lamklar pipon. Lasi non angton pen alam alanglitum pen le arjupon lonang. Nilip Chokihola pen Arwan Teron report, Karbi Anglong News Channel. To, kechengsi pini labangso arni kimi along nanglitum apor ateng pen kevang mate media korte nanglitum pherangke nelitum akengri an kevang abang nelitum ning arongpik alam lo, lapen mesen alam lo. Lasi nanglitum aphan kachopha mate nanglitum aphan pachinidun kangtung alamthe abang lahai helo. Lasi non kedamtang asengkan pen non ladak nelitum Sanglanghata Delong pen dak Merabhiti an kilometer 5 la black topping atovar keselamji pu alanglitum itum aphan ning kethe pen nangpanongpi lapen nangselampi, non selambomlo. Lasi non itum labangso itum dak Nilip angkangpi abitung kedo-an atum pen kachoro kangtung abang lalo. Itum kachinghon lapen alangli nangchinghon manpeng kedo MAC sir akehai Pabitra Rongpi lapen adunthu abangke angkangpi Langchari itum manpeng kedo akehai Doctor Momin akehai. Lapen anpara setame Nilip angkangpi along Langchari atum do-an setame alangtum aphan choro parlo pini labangso arni kimi along pini apor kehot ateng pen nelitum aphan setame labangso black topping atovar abang nangselampi apot. Lasi itum Nilip angkangpi kedo-an, Karbi Solangdo arat kedo-an atum abang ning arong parpiklo. Lasi labangso along isi lamthe kejok kangtung abang lahai helo. Non kaselambom atovar alabang kilometer 5 angbong pen non kilometer 4 mate kilometer 5 ta ketangji asonlo. Non kilometer 1 anvetlo. Lata selambomlo setame hala nangkecheng kevang atovar angden along abang kopi kopuson pen amat none amatsi akevak si ong mena. Si ongdung adim abangke along pen ma kartha ta do, along pen akang-ar ta do, lason hini itum ta theklonglo. Amatsi non abangke chiphur thulap. Lapen kiphur phe adim along setame along pen along adim abangke lapu nangsu top titi dokok. Lasi labangso abang ta kopi apot nelitum chinidetlo. Lasi nelitum abangke manpeng kedo kethe keding, nelitum akengri abangke vang thedetlo. Lasi nelitum abangke non abangke manpeng kedo kethe keding, ma, akehai Pabitra Rongpi sir lapen angkangpi Langchari Doctor Momin sir, nanglitum aphansi choningri thule thotlo. Labangso tovar setame nelitum aphan nangpanongpilo pu ning arongpik along setame la tovar abang puthot kopuson pensi kepanai lim, kepachok lim lapen hala kehingno tang adim an setame la Merabhiti along kaselam ason ekdom kepathir klong kepadoji ma, hala abang ta isi choningridun kangtung lapu ik helo. Lasi nelitum kadokave ladak Nilip angkangpi ladak kurat kachobi abitung atum an setame ning arongpiklo labangso tovar nangselampi apot ke. Lasi kaselamtang atovar abangke puthot nangselampi thule thot le thot abang nanglitum nangselampiji apor ave lapen ajakong ta ave pusi lahai aphong nangselampi pen amatsi nelitum aphanta ningkan 10-20 anta kedam huji aphan pu amatsi nelitum nangchoningridun kangtung lapu ik helo. মোৰ নিজৰ নাম, মোৰ নাম মই ইমতিয়াজ আলী। এই, আৰু আপোনাৰ মনোজ পাৰিক দাই কৰিছে। কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নাম কি আছিলে? মনোজ পাৰিক, মনোজ পাৰিক, হয়। আচ্ছা, এই 5 কিমান kilometre, kilometre? Total 5 kilometre. 5 kilometre. হয়। তাতে এতিয়া আপোনাৰ 4 কিলোমিটাৰ আমি কমপ্লিট কৰিলোঁ আগত। হয়। তাৰপিছত এতিয়া আকৌ 1 কিলোমিটাৰটো এইটো কৰি আছোঁ এতিয়া বৰ্তমান। এতিয়া টোটেল 1 কিলোমিটাৰহে আছে? 1 কিলোমিটাৰ আছে, এইটো লাষ্ট। আচ্ছা, কেইদিন লাগিব এইটো কমপ্লিট কৰিবলৈ? এইটো ধৰক আপোনাৰ এইখিনিত আমাৰ আৰু 3 দিন বা 2 দিন লাগিব আৰু। ৰিপেয়াৰিং হ'ব নে? হৈ যাব। এইটো আপোনাৰ এতিয়া আমি এই BMটো কৰি পেলাই, এতিয়া এই তলৰ লেয়াৰ যিটো মানে এতিয়া আমি কৰি আছোঁ বৰ্তমান, এইটো কৰি পেলাই আমি নেক্সট কালি পৰহিৰ পৰা আপোনাৰ আমি ৰিপেয়াৰিঙৰ কামখিনি কমপ্লিট কৰিম। তাৰপিছত আপোনাৰ আকৌ এইটো ওপৰৰ যিটো লেয়াৰ থাকিব, সেইটো তেতিয়া কম্পেক্টটো হৈ যাব 2-3 দিন, 4 দিনৰ পিছত, তেতিয়া আমি ওপৰৰ লেয়াৰটো কমপ্লিট কৰিম আকৌ ইয়াৰ পিছত। ৰাইজে কৈছে মানে হয়। এইটো ৰাস্তা পাই পেলাই বহুত বেয়া হৈ আছে। এইটো কথা আমি এতিয়া আমি যিমানখিনি যি অসুবিধা আছিলে, বেয়া হৈছিলে, সেইখিনি আমি এতিয়া কমপ্লিট ক্লিয়াৰ কৰি দিম। এতিয়া আপোনাৰ আৰু নতুনকৈ যিখিনি কৰি আছোঁ, সেইখিনিও আমি ইয়াৰ পিছৰ লেয়াৰটো আমি 2-4 দিনৰ পিছতে মাৰিম। পুৰণা কামখিনি কৰি ল'ম, যিখিনি আমি ৰিপেয়াৰিং কৰিবলগীয়া আছে, সেইখিনি কমপ্লিট কৰাৰ পিছতে আকৌ বাকী ওপৰৰ লেয়াৰটো মাৰিম। তেতিয়া মানে এইটোতো এটা সময় গেপ এটা হ'ব, সেইটো কাৰণে। ঠিক। Hidipi KCS asai hem along Borjan havar amei atum pen Abu Dhabi United Arab Emirates thihek pen UAE along kachepatedun atum aphan karcho ajaine kedengpon. Niphai 12 Phaikuni achiklo porphai 2 apor malom pen Hidipi KCS asai hem along Borjan havar amei atum pen chepatirpiponsi kedamtang arni Abu Dhabi United Arab Emirates UAE adet along Karbi ajutang jubat lunkan kachepatedun atum angbong pen Borjan havar amei along pen kachepatedun abangphu abangphi atum aphan karcho. Lapen hini abangke Borjan havar amei apharman kethirthip adim aklong kelong. Lasi hini akarcho ajaime dengpo. Labangso ajaimek along Borjan havar amei ameiphu Jonasing Teron pensi mei charipo. Lapen kongchunbang Jonasing Tokbi pensi aluhi pachinipo. Sonsi labangso amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar chetongdun. Aluhi aman pen Lunse Ronghang, Biren Timung, Sunaram Singnar, Sardili Bey, Dhonsing Terang, Mongol Sing Kathar, Komol Bey, sonsi ongdung songjapo songjapi atum chetongdun pen isi Borjan havar amei kethirthip asai hem kekim kerang ponji aphan chingki chethan chingvai pon longlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council penta Borjan ahavar amei aphan kanghon kangjinso pen kethirthip alongle phelang pekponlo. Lapen labangso a-scheme seta prapjin pen chengpon. Lapen pini Borjan havar amei pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar aphan akirupi pajirpon. Alangli kachepiduk pen ajoksi Borjan havar amei asai hem seta longponpo pu alamthe longpon. Lapen Borjan KCS seta Rongphar asangho karjapdunthip kachepidukdun pen ajoksi pini Borjan ahavar aphan nongme evanpi apot choro parpiklo pusi Borjan havar amei atum pen ningjepon. Hidipi pen Protap Engleng report, Karbi Anglong News Channel. Council pen jasemet la jutang anatthu kangthu pon aputhak nanglitum ke perform nangthulo. Lasi laso aputhak nanglitum pi puji la, mane lapen ke nanglitum ko-an angdenglo, longlo. Council pen nelitum aphan labangso jutang jubat ansusi pirthe adang achatai along kapachethangji aphansi akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen through Art and Culture Department, EM, akehai Sir Surjya Rongphar atumsi nelitum aphan nangjap pon-iklo. Lapen nelitum aphan ladak amen kachethap lake KTMCRI, mate Karbi Traditional Music Culture and Research Institute pu pensi nelitum chepatedunlo. Lapen nelitum hadak kehaidun anong-e angdeng kelongdun lake nelitum ingdeng hini mate second angdengsi nelitum chepalongdun-iklo. Lasi Karbi Anglong aphan nelitum hadak pen anongme vanlo. Nanglitum haladak Dubai along nangtum laso kachepate dam un ahut kopine kasiksak ningnak lapuson kachetong nangdo ma nangtum? Nelitum labangso kedam kevang thang kasiksak ave, athe Council mate Karbi Anglong Autonomous Council a CEM mate la EM Sir Surjya Rongphar atumsi nelitum aphan kedam kevang lapen kecho kejun lapen kedo kethak setame alanglitum Council pensi nelitum aphan nangthik pipon laplo. Lasi nelitum thang kesung keboi ave, nelitum ladak Diphu pen damlo, Council a traveler mate Karbi Anglong Autonomous Council transport si nelitum aphan nang reserve pilo. Diphu pen Guwahati an, lapen Guwahati pen ako Delhi an ke nelitum flight pensi damlo, ako Delhi pen Abu Dhabi an ta nelitum flight pensi damlo. Lapen kechevang ahut ta lason thakthaksi Abu Dhabi airport pen Hyderabad ansi ako nelitum flight pen vangthulo, ako Hyderabad pen Guwahati an nelitum si ako flight nangsunthulo, lapen Guwahati pen ako Diphu an ke la kachedam kedam ahut Council traveler pensi ako nelitum aphan nangchingthumthulo. Lasi kedam kevang setame thang akasiksak ke nelitum no ave. Te hadak ko-an cultural troupe si kachetong? Hadak ke kadokave pen kechengsi arni ke 65 an do. Kachepate atum detsi. Ladak kadokave kethak dolo, solo do, single dolo lapen group ta dolo lapen dak kelun lapen kekan lason kacheprek do he. Lasi, instrument ta do. Lasi kadokave pen 65 an do kechengsi arni. Lapen next arni ta lason thakthak si dolang. 65. First day 65, second day ta 65 an do. Tangte halabangso ajaga along nanglitum la emethang ka pindeng supo chingthang ko hala dak akhei atum pisi nangtum aphan ne comment nangpidunlo. Lalo ilitum Karbi akhei pindeng pachethang dun aphan ilitum ta arnivang tame methang pindeng, so-arloso atum tame pini pekok arnivang tame ilitum chingthang dun dak. Lasi anuttin atum ta itum aphan angtot, pindeng mepik, laso comment si dolo. Lapen kosonsi nangtum kopi pensi kethak lahai ta nang-arju. Lasi kachethak pen angton itum la kachingthang an pen la bag an, bag besi bang kachinilo po jam rong pen chinidetlo mati. Lasi laso ajarong pen anta itum methang iri la hongkep pensi itum kachethak, methang si chethak. Laso apotsi alangtum ta nang aning charongdun piklo. Ani nangtum apiri keme. Laso apotsi nelitum ta hadak kedam pen ning chingsam lo. Chokpo. Amei pen karcho amei kethapon, amei along jang pon, si karcho pon alam thui abangke alangtum karcho angkung pahini, si abang kechengsi abangke lalo Borhejong along, Abu Dhabi along, UAE along, 14 Intercultural Olympiad of Performing Arts pu along kachepatedun, Karbi Runkan Maring kachepatedun along dak Borjan havar pen dak abang, abangpi abangphu atum chepatedun dak alangtum aphan karcho. Isi lo pahini abangke, ning arong abirta pulo dak, Borjan havar amei atum ajak dingtui pen, methang thirkok adim, longle so adim atum along nai so kemang. Non non chunlo, balam pherang tum secretary president alangtum, soda keklem, abit mepin keklemlo, so order kelong ason benlo, itum so anak, council aphan aron ateng pen premium kini do, aso along kilo pute order along kilo, si, labangso pen penlo, si hala dak abangke neliphan nangchunlo, bapu, president si neliphan nangchunlo. Lalo lasi ning aronglo, si Borjan havar jutang, jubat ahin ke kachingthurdun nangkek pusi neli kedampo, kedamtang ningkan hini Taralangso along tame kechengsi, kemenei anong-e dak Borjan havar pensi vanlo. Konon Borjan havar pen chu kedamtang laso India level along kachepate ho ke bangthrok dak Borjan havar, riso ejang atum kachepatedun jara so, first anong-e longdunlo, laso akhun si non sot, pirthe achetai along mate. Kedun thulong pok non sedak pen kedun atum bangthom do, atum nana, principal KTM CRI, principal Bonsang Kathar, Samrat Tokbi, lapen itum anglir, Rengsiga Katharpi, alangtum si dak kachepatedunlo, neli methang nyum ta, dunai pusi mena kuthat, osomar atum mati ni saide lang, tan namung itum saide lang, dunai pusi itum. Itum chepatedunlo, lasi hadak chepatedun nangthek ta, mesen pusi pudam kokpo, hini angdeng si longdun. Office tame nelitum ke halaso angdeng kelongdun apot le ning oi, ning arong athe ke, pirthe angkang achetai along, itum Karbi kan barim, run barim, laso dak chepaklangdun long, bang nangtheklong athe, video recording dolo, lahai bang along thek thek ta pachethang bom, laso along lidun rok ko bangsi nelitum ning arongdun lasi. Hini angdeng longdunlo, lasi ako hini angdeng abang konon pirthe World Cup pu do. World Cup mane son Olympiad for mane Performing Arts pu ha abang dothulang hadak, adim non, nangthanvet velang, tebon ta Vietnam, kalili pute Azerbaijan pu, along ri along si parudan mu param pute, hadak lo pute ako, Karbi Anglong ta dun thulipo, CM sir nanghin kita pirat tongdam nang itana, ning kerung alam pherang thanlo, de nangtum nohok apirthe dam ni pale dunlo, tangka mama thanang ni puserang ita, lasi chak dunlo, lasi, dak, kelun kekan atum aphanta lasi, no, Borjan havar aphanta, thanang ni pusi pudun po atum ta, de dak, kelun kekan dera riso ejang atum aphan asa se pon pen pirthe achetai along jongsi Karbi apindeng sumpot, Karbi alun barim, kan barim jongsi nangtheklonglo pute, hala henlo kehai pusi nelitum ke mathadam. Lalo lasi, pinchuru lo pu, meiphu, lo, kongchunbang. Havar amei pen atum ning ke aru kedo pen alangtum aphan, ri nanglelo, pini ma alangtum aphan achuk kelong ko make, lasi anso si kelun kekan atum aphan konon jutang, barim kan barim ke, klembom atum aphan keme anso si ning kerung sang thek duko pulo, lasi, itum tangka maha beli pingui pun man peng do Karbi apoho pen itum kachurun lo, kachurun lo. Ansi keklem kedam atum aphan tame ning parong lo. Lasi poncholo neli kaningje ason. Eklavya Model Residential School kekim kerang ketangji angring derdelo. Lakha 26 MAC constituency Diring Thengkur Terang arong Central School Eklavya Model Residential School kekim kerang 30% ketang asonsi thekponlong. Lasonsi Duarbagori keparlo Diring angkang along kemesen school kave theklongsi Eklavya Model Residential School piponlo. Laso along Diring arat atum ning arong chepiponlo. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council pen tongsekot pen patangpon nangji pu mathalo. Bonta me kedamtang ahut bang akhei pen Karbi Anglong along kemesen school nangkelerok ajoksi laso school kapavedetji aphan bor-ipiklo. Lapen along along news channel penta penang an nongno josi penang an arni aphan sai pangtonponkoklo. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council pen pupu lam chethanponsi puthot pini arni an sai keklempon along 30% an sai keklem patangponlonglo. Laso along Diring arat anparta Duarbagori arat pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari Dr. Tuliram Ronghang lapen Duarbagori MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan Diring arat pen kavepin adim kachingthur asai nangkedengpipon apot choro parpiklo pusi kachoro pi pajirpo. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Ladak Duarbagori lo, ladak Diring Thanglong along Eklavya School labangso kekim along pen ningkan anbak do lapen ko-an bak ketang angring dolo, nangliphan pachini. Ahok lo, aphrangsi nanglitum aphan mate pherangke bitung aphan akero pi parpiklo je ladak Duarbagori angkang Diring along Eklavya School kimbom pu abirta alongsi nanglitum kehumri apot. Lasi labangso a-school kekimbom lake non 30% anlo. Lasi ningkan hini asapo bang akhei atum kapasiksak pen ajok mate la kekim adim ta inglong aklam kalidet pen ajok ningkan hini ne ningkan isi ne angbong ke laso dak kim ke ingtonkoklo, lasi ako non kim thulo, non kekim abang ke continue lo, la abang ke ene ke 26 March an patangji, mane patang nangji pusi a-guideline do central pen ke, lasi labangso school nangkekim lake non BJP sorkar lapen anpar setame Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai Dr. Tuliram Ronghang lapente Duarbagori anpar setame, Duarbagori MAC anpar setame Karbi Anglong Autonomous Council along setame arpu kedo Education EM sir Richard Tokbi alanglitum kabor-i pen ajok nelitum Duarbagori angkang kepaphinei mate kepaphihup inglong adim atok adim ta labangso school nangkekim apot neli ahin pen setame akero pilo lapente Diring arat pen setame nelitum akero pi pajir. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.